Aprangsi media korte doana pandame nilitum APHLC Lumbajong Constituency Committee hoi hin pen nang litom phan kachopha teng men ke wang pa ke rupi parpik lo nilitum nang litom phan ke pha pen an kam do uang bong da menang tom ke wang pot suri surya ke rupi parpik lo pini nilitum nang litom phan kachopha pen karbiang long angkang pia rada phan ke pachini kang tunggela hello nilitum ada aprangsi pini labangso nalitum media hoi ben karbiang long angkang piarar phan ke pachini kang tung sonia lam du ke chengsia lam gela hello dak lumbajong constituency arlo long borlang pher a area long hadak soil conservation long le long hadak ang tan ben ke bang akichi ki bietum si ningkan ko ano ni hadak hem chikim tiplo nok katiki han katiki hem kachi kem bari bari hem halada kado bela tum do tiplo satame karbiang long autonomous council pen halada eviction ji polam da belo la pen department atum da halada chi humri dam pen hala to phan eviction ji polam belo Pomasi dolong warelo, sai chutu kierelo, hem chi kimarelo, chorelo, achora so marche pang rengarelo, enjoy warelo. Ama nono bangke ke plan tu, hala soil conservation along lenung ke dolong tang kokle pomat, non ka aku angtan men ke wang, akechi ke bietu bangke non wang tu bom si non langsuliet parchot reservoir aloh anda hantikisi. Lohan tiki si halada non na tuwara kung anda nang teknologi ajo baji cap baji kris yan halatum kulat ingkir ke labahada kamang humi me naya bangala ajo lo polo tada ador keso agari humni hum thomba kada pasang ko halatum pan protection dong ke pidun thulone kupilone thang ni tum chiniune karbiang long jongsi komane teronarong hanserong singnararong timung rong jongsi rong chukim lo polte hala to manke immediate si hala eviction da titi tala tuma manke kupuson ben si permission ki pile hala reserve arlo ta to war rok dak pen to war selam de dukanan da di kulat anda kim ha lake manghumimi lasi nilitum dak lumbajong constituency committee hoi hin ben ke department to pan forest department soil conservation department lapen karbiang long autonomous council atom pan immediate nitum chuni lo immediate lake eviction serak ning latom pan pela tung voter id da wela da ladak amunit kali seta itum lang prong monda hala itum pusar pisarani pen rong chukim ke do ke thak atuma bangke hala bangke adi ma betu eviction tu po kadu kawe pe pachiti lup cry pen ke pakat tu la songsi tum thek long la bangke nili tum chechak on ela pen lang ding on e la si prab jin pen la bangke eviction serak nangji la pen hala da komara tum si ke pek ma hala sohut ke padolong ma hala bang itum ritar lipsi nang itum media hoi ben nang cerap dun popusi ni tum ning thelo prabjin ben pena diang bang itum dam si hala tum malong katuk with details enam ben lapen immediate hala tum han eviction serarak nai hala hello sonia lambang kala hello nilitum theglong lo kedam dang nang itum media hoi hin pen name congress atum isi press meet halo hala da kaninje ateng pen jitu niki non illegal mining arlong santi koila kaduk kawe anta karbiang long autonomous council team karbiang long tum sila claim long bom lo la pen la so pen ajok halada kaduk wi tum ko ana kilang me dim lo neta inglo anda piru lablo hala tum malang itu ningje pen ajok ajak kache bon na dolo kache inkira dolo seta nilitum APHLC hoi pen gela so aprang ini tum sar JI ka thada ningje piglo central committee pen ningje piglo anu chebar bang we
laso pena pose ako nilitum ta patumi apor nilitum APHLC lada Lumajong Constituency Committee rohoy penitum langnam lo dakte bok het lake Longnit MP non ki kibom MP Omor Singh tiso a constituency long aprang angko ke lada kadok kawe halada silonia long bang kadok kawe picnic spot ke lang meso kali ke dam ke bang kadok ta ekdom lir seng to war ben thek long ta halaso kilir seng non ave tang lu an ang long piru elu halada aron repen jongsi itu mamuni na tum na jongsi aron chok limpen documents chok limpen jongsi hala arlong hai da ki phur bodem tu ki pidunde alama be sata non bangke mining order dawe avepinpenke posi aja tum bangke halada ke cheplang thun tum ke thegon thulong bangke inut bahania kar bitum bena jok bangkep krihini ake chi so tum sada cerai thipen arlong ke san ma ke san ke san ma ke san pen kuti tangka halatum non ke long ben ahe mari ke chupe plan tulong bangke halada bangke ke che plan thula ka dukawe ke claim thu bangke DFO phanda pudang kokpo DFO ku puson si ke che langdun ding ma ko son se la an hajar trak ke papon long waret ma dak Longnit pen da lapen thegam thulong lo halada jitu niki a president secretary ta che bakse ni tum birta ke long na teng patumi tum ka humri dam ke thegam long bang ke diuri tera ke president lo secretary bang ke son killing alang ni tum si la kadok we management a president secretary uson si tum birta long la si la ke jongsi department atum jongsi ahong jai thothe lapen halatum jongsi mane order pipe pote halatum ta president secretary ke dode ma kusini tu matha da non bang hada ka chiplang thu bang ke karbi tum ge inut bahini we la inut bahini alogot si bang proxy narkep ke che tum bang hada asoy ke mi chu enun delu ama hala anake lang niang long bang ke nong ke kiru puang deng lo nang le tum jongsi Longnit a hichia long ben asap udam cholo pute chichar edji tuar RVR edi ada itum theklong lasidak lumba jongolong tame puki cheke betum na influx bom han pe jor long bom reservoir lo kadobe ke cheke betum han patulong bom hala soil conservation long lelong ta jongsi hala ke cheke betum nang do thip lapen la son jongsi haputa arlong na pasan bom purute la forest department e komalo pute ake hai tuli ramrong hangari deng sidu alangli immediate nonomat hukum PC lahai ington no pobang cipunai kali polote hala kece ke betung ga asoy ke me chuen sino rang bom no lake nilitum hin men ke la bangke chesong pon bom po la pen nap pen he ke cheng lo la bangke dak lumba jong long tame lasi non dak la lumba jong long soil conservation along lelong ke do thiba to aphan eviction vek nahi lapen itum spot nitum humri dam po haladak dharna se tamin tum dak Lumajong constituency committee hoi peta ini nang kop department apa la eviction se ticket la si non dak nililong assistant secretary rohang sanghuta do lapen organizing secretary killing sanghuta do pen pini tum kado dak committee hoi dolo sa alang litum hantame patumi ke dam lor alam kading je ji phansi kopi sada kethegam long ma alang litum nang pethan pon thuluna si Fransi media court itum nolitum apan kacu pateng penwang si non itum Lumajong sisi hoi pandami akhiru kilo masih hal alam ke non amut pian lambang ke itum pini press meet ke hang alam thegela forest department apu thaksi ni itum bangke la rada phan ke thani rada phan ke than gang tu ningkan tamela so forest department tum han langdun bom lo lapen ka prek mane hampang asong lapen thek mochot tum hanta claim duni teng duni bon plus so ni tum langdun bom stame pining su thayan to ne fine bangke ani tum la ke langdun dor lo lasi number 1 alam bangke ahok lo pu non di tum sisi president ke hai stame than lo ni tum visitam lo dak Longnit long ta la ta kai lu kali
ilitum la highway pan na char plon lo tarman na bangke inglong an ru lab lo lang roi lang jeng asang tian phur lab lo ador ke kompen ali ke choke la ke komane ya ke chi tum sia le chulo komasi atwal thu polonte forest department of han la bangke jongnang kok po Ladakh ke highway pensa kilometer arlu 10 kilometers 20 kilometers kilo nahi pu ba adim gali holadak bio office ta adung hello ku besi Ladakh non hedjong pu president aka hestami thang lo hola so akwari long a committee sing set form set in charge bak set la an ko son sela tum hanawar sai pilong lo Ladakh bangke theglor lo forest tum kachirat dolo dak bangke forest lo CEM la komama forest in charge lo dia phur la komama la so jurisdiction kapuri la bangke Ladakh ke cerap dun vek lo pesini tu mangke jongbon lo Ladakh bangke kachini teng polonte east division a part lo Ladakh bangke bikram rompi ake hai si Ladakh bangke la alang di jurisdiction lo selang li kupon posi la haya illegal mining bang alang li ko son si thuplon lo ma alang li tong tangka maha ke chu tong son kachirap dun lok ma nilitum la bang honde memele alang li permission ave forest CEM tum permission ave tela hai tum la anang thinje pathe he dadi mining illegal lake hola so adil bang tum non nilitum evidence pakalo video record an nilitum one lab lo da koson ma activities nilitum sob record lab lo la sinon nilitum mangke illegal mining Ladakh la tum ka chilang thek the respond sibulla akam se non bangke department tanile claim lo mati la sinil to bangke non case high court tame case pinang ko punitum ke la hai ma chi siglab lo la sila dak bangke non amen dak dolo mopen pu president ka hai tame than lo diru terang ke ba bangai president lo secretary son kilinga sanghu lo la sorong thaksi badol putado asok bihari do lapente London do lapen bida do lahai tum phan prabdin pe ni tum high court long non case ki pi phan si sigding lo dia de pin bel lo latum ko son sila so awar sai latum laan ke long lok lo kolonte Ladakh forest plus latum phan ke ni tum APHLC hoi pen ke case pinang ko ko lapen ti chak ding delo ni tum mang ke pini kar biang long ki wir lo theng pi theng prang kai ke ta forest to ma duty ke thengpi thengprang aphansi pejok nei setame non ilitum kipu ke nane wildlife podo nane tiger project to nane elephant corridor to pini sonna ki year do piglo latum sitame pini lasan nam long ilitum dudam choklo ponte thengpi arong masebe upi posi kam jeklem ke delo forest department forest sai khito lasi prabjin pe nana tum no ma laso addition en srangot laso illegal mining bangke nang tum jongsi prabjin pe nang tum la stop thek the polonde nang tum against ke halo ni tum ke full evidence dolo nang tum la so mining ke la ke forest area aloh si non mining bom nang tum illegal mining po la ke ni tum ke sisik ding si dolo high court long case people lo bangke so to dakman ni hin pen paching ge la helo la pen Ladakh jitu niki non lang soliat along kiche ke betum non han ke jor han katiki kadok we hala reserve alu nang do elo kachere du nei bangal helo kar betum bangke hala sigun ke papi sigun ke paro la ke bahera pen ke banga kiche ke betum ke latung ke rok re deji pipe deji ke papi ji ke la so sigun ke paro la pe la so sigun ke pa krep ji ke kar betum han se toipo kar betum han toipo ke nebi da kar betum han se nebi latum karbi tum han nepo gel beng po laso sigun kona lo ke ponji ke ha ho jai longka lamding si pompo lasi lada hada lokel tum chere du nai non la bangso ke che tum lada non reserve lu long han gati ki men pen hem nang chi ki ma men pen kulat nang ki bia men pen non na ing thai chat nong we e jo yong si rong ni pen abdik ta rong thom pulo te la son si arong kon bom pomo ke intai par tum han tiki bom po moan ke la to waran da hem chikim het pola tu lasi jasmet ilitum kachini nei bang kala halo dak lokel tum bang cherok tok nei la pen nang litum hala thengpi ke rok du na kam bang thengpi ki pidun bang le nang toy sta de ing ton nang pola ing ton dun serarak nang pokali polo te monang litum se nang koila pu lasi non kamang hume men nai
ku pusi forest department tum make ke charge det ma pula da ko sonsi council a CEM tum da la so to war harvest ke dam da la si ke chelat ku pusi ke thek kang long le det ma pu la si la bangke chok che hectic la pen la ke immediate la ke eviction ning la to ba la pen hala suela along le dami umachirai de birik hipi fisari ahem arit no katiki acai nong chelong ekdom ke pangreng do tip lam thi isianda halada ningji hai bang we eviction ji puke bondala da karbiarong di an anakim me hajira chongda chopen ting chu dip hop karbi tung ke nonan si ting hem nan ta ke dudul rong la hala sona tom phansi GCB pon pen eviction et ke lake herak me mialam la pen ining jangji me mialam la si nili tu hin men ke la bangke soil conservation department atum la pen forest department manta a por pilo jongsi kali pulo ten ke lumbajong constituency committee hoi pen halada bolang theralong dosi indefinite setame la tum han eviction se tik hadak ini tipen che songnam kopu la si prabjin pen nang itu media hoi ni litum long dun po halada itum a area ko analong lege thema don ko ansa daka chikima ilitum rialalam itum chichini je phan rat along itum jaidak lona la pen ilitum along le phelang chujeng ba jirda bang ke chiki be phan pache rai long nang le la hel phur lang phur lang soliet dolo lake do wekji non ilitum dam lo bote chini nambo athe halatum inut bakar chak dun awe pulote halatum men men ke nang lu choke hai he athema halada khan ke tiki non aha pre ne han ke jor to war RVRA han ke jor lok lo la dak pensi la sila dak ke komane karchak dun bang dulu an ke halatum la son senang puji nangli long le yong se do polote nitum han tiki po ajat tiki po sar nitum do po nitum hanang tiki pipo puji sada la so sar pensi monangli phani li phana imoi lut polote itum karbia khai phana imoi lut po la sar itum karbi itum gadi ko mane yong se nang phan sar punang hang lo pote bahari ke thelo po ya so ke chitin bena joksi la so chitin bom bena ma se di non bangke itum adet ke ki virlu la pen soil conservation along le lombang ke bari anno ko bagan nang litum nang duno media tu nilitum nasi penabdi kalom lagi le litum dam nak hada adi malo ma itum lang nam na la so pen dara pi anda eviction se pute la dak eviction se tik bangan itu lumajong constituency committee episode si hoi pen hada chesong pon bola bang la si pini nang litum media tum han ke chopa ke la helo athema hala DFO tum forest department tum han isi la tum revenue a target ki pidodu nili ga chini tu na tenge la ana lakh la ana crore nang le nei revenue pulason ke hang dodu la si hala revenue ke hang lo bangke arlong i hunoi sangti hunoi po phan gali ke mati ni revenue ke paba di pumat ekdom hala kichi ke be dum han jok henang po phan gali jongsi documents ko mania karbi tum do polote la bangke itum inglong asohiana bangke la ke pachoklem nang jongsi aron aloh choklim bolote theta hadak longnit along bangke thek lorlo akagos tawi ajatawi lake nitum chini pe me lasi prabjin pen lake bonangi la pen CEM lake kacerap dundo tuliram rong hang lake 100% kacerap dundo lo lake dosi alang ni la bonoi putapu haihe loke hala helo lasi lasi DFO mo pe alang ni pulo bikrom rong pia ke hai DFO lo alang li jurisdiction lo alang li kacerap dunda ve pulo dare forest DFO tu malam pate pek set ke halada arlong ke to kami sin na wan hai kalang nei halada dampar lut hai he ji Falkland do hada bare misin do rock breaker do kesara enta hada kresada ihudi sige bitan lo monta non ke la forland dum bang chedame lo he hada halada non anda phur bomla claim bomla apen kali along ka preka ko dola hada dolang jilang so na ke dolang hada ke bari kresada inglong bo masi bitan hada lasi lagi kacerap dun dobin nong lagi mo pen ni pula mati kumamat tum sila bang so illegal mining ke claim lo nane tum kaum ridam pen kachinya tank bote hala da ke bihari tum na do bongli tum na do pi
lapen mo pen hala Angen puelo ke mo pen. hala dak usuk bihari to badol to London to polhai to sok kici tum sai dulu so si du ulang ada ni tum chiniat adalah he eta do piglang Alang itu ikut nat penatung ba. latu ke sok bang ang tan men ke bang tum sai dulu ke do si dak Longnit manja pu cholo Kalang lo. lasi ili tum kelang dunia bang kela hello jaseme cherok tok pen ke du kelang dunia bang kela hello documents hala tuma documents do ma bema di lapen documents do posta mehla kici ki bi tum ko son si dak nang claim long lok lo hala bang itum lang dunia anak ki miang long si paru fu ason mati long ke celang nu dak lo do la hello lasi revenue ke pakap ji revenue ke pabat ji ba revenue ke palong ke ong ji pomat pumat ce pavire bangala ke chok tu thile ji usini li forest department along DFO phaname chuning rilo prabjin pen la bangke bom serak ngpu pen akali bote mo balang lagi ninge song lo tumke evidence ni tumari de indo alo ni tum ini nang ni tum phanang press meet long ini ni lo evidence do pe me pensi ni tum ta high court long pati bok nam nang ko Ala illegal mining no ke claim a presidential training ko son ha. inut ke diuri terang bo sehala dak bihari ala kece ke betum nang khanun lo nang ni tum cingki jans tami presiden bhana cingki no komalo presiden bolo diuri terang amen ulai lo Diuri terang ga kumalo. son killing bolo la diuri terang hada kamunit lo Longnit asol lo penon Ko pila lang. karjulo ko tenge la kalang li ke BJP long sedu nalo set anton alam mangala ke DFO kosong si mane allotment ki pima lapen CEM tuliram rohang kosong si paklem long re mahala hello Nalo alam make. Alam. Si amang si lada ko khang dun check polon te la bang ke forest atum ta mane hol illegal atum han ke khang dun poke. kanun po Si am nong si nang tum thang ta wi dun re puri re polon ta la tum dia pho tum ta pudun na hedet. Alam make.